Brawijaya. Tiga. Ini dari Cikarang, nggak bisa dari tahun. Itu dua lagi, empat. Ini di singkat-singkatin dua-dua aja lah. Tuh. Dua lagi Serayu berarti Serayu. Serayu sama Bumarang. Apa Serayu kena susul di Kerong atau di Kedung Gede? Dia di kena susul. Itu deket banget itu nanti. Rata-rata baru menit langsung ada aja. Ngerekam kereta gue. Hah? Ngerekam kereta. Buat konten. Iya, konten YouTube. Iya. Channelnya apa? Nur Azmi Setiawan. Azmi. Nur Azmi Setiawan. Nur Azmi Setiawan. Hati-hati lu. Iya, iya, iya. Bapak tengah-tengah jalannya. Jangan. 301 EK 303. Serayu 301. Oke, ketemu lagi Serayu.